So, Kap, hadto nga mga panahon an waray pa flood control project dinhi ha iyo lugar, kumusta iton Barangay San Andres? An una, an waray pa ini an flood control, an project, adto mga uran ngani dinhi, baga, pirmi la kami dinhi na, kuan na, guti la nga uran, nababaha kami dinhi. Mga kuan ka uran, mga 2 ka oras, mabaha na, nakuan na dinhi, oo, nakuan na dinhi. Nakita ko to nimo video, nagla-live ka pa adto, no? Mga 2 years ago, 3 years ago. Oo, sige, ato pag-live ko dinhi, pirmi kadto, taga dinhi tubig adto, pirmi. So, mga kasangkay, no, adi kita na mismo hiton project hiton DPWH, ano, ini nga pagtag flood control project, no, nga diin dinhi ha Barangay San Andres, Anchao River, no, parte ni Anchao River, aton ginpasyada. So, maupay, no, klaro, no, nga konkreto, nakikita naton, maupay an ka-implement han project, ha taas. So, in the future, kumbaga talagang makusog an volume tikang didto may igbaw hiton San Andres, no? An current han tubig, mas maano talaga, no? Mas makokontrol niya. Kaysa an waray pa ini, damo adton talaga nakaka-experience hiton mga pagbaha. So, pero may napansin kita, no, nga dinhi hiton butnga hiton nga aton kinatandugan, imbis nga tubig ini dapat dinhi, siguro tungod hiton agos han tubig nga may dara tuna, nagtitirok na dinhi an tuna, no? Nga diin, usa la ito nga rason nga imbis nga malaksi an dalagan han tubig, napupugngan, nahinay. Sir Bini, ti pakadto ini ha kuan. Ngadto ko dinhi, kun baga, di ba, pagkamala niya. Kun baga, di ba, kun pira ka meters la, siya la an kuan, an natubtob, tapos pag kuan na la, another kuan na liwat. So, tikang pa hadto, waray pa ini ginbutang flood control project? Waray pa, asa niya an didi may-ada kuan ini. Adi la nga luyo. Oo. Pero tikang hin niyan na dinhi aton kuan, mga pira pa ngadto ka meter karayo? May-ada pa, mga kuan pa, mga siguro mga harani 200 pa. Balitaw? 200 ngadto minus kuan pa. So, para imo, kinahanglan gud butangan hin flood control project or ito nga semento ligid, ano? Pwede man maano pa, kinahanglan mabutang gud, para an iya liwat tubig, kumuan hiya. Diretso gud. O, diretso gud. Tas an dalan, waray ngani nakakuan, di na, nangunga na, natikahalwagan kuan. Tas nababaw, ano pa an tubig na kuan na, nababaw. Bali, pag makusog gud an uran, ano dinhi, naapaw ini dinhi? Kun mga kuan na, an mga, may mga low pressure, may mga bagyo, asa naapon dinhi. Pero kun mga uran la ngani, diri na nakuan. Diri, diri na, o, diri naapaw. Oo, Kap, didi kita banda. Ayan, mga sangkay, no? Adi kita ha Barangay San Andres, kaupod ta hi Barangay Chairman Domingo Jabien Jr., no? Amo ini iton usa ha mga flood control project hiton aton gobyerno, partikular po, DPWH ini, Kap, ano? DPWH, ano? DPWH. O, kay nakaistorya naton kakulop hi District Engineer Gulmatico, no, nga identified, ano, nga gin-confirm nga dinhi may project talaga an DPWH para iton flood control project nga, siyempre, dako nga bagay kun maupay an aton mga, so, dinhi, kumbaga, I think it's a Anchao Creek, ano? River. River ini, di ba, no? Anchao River, Anchao River. Parte ini Anchao River, mga kasangkayan, tikang dinhi Barangay San Andres, tikadto may Anchao Bridge. May Mercedes na, no? May Mercedes. So, dito kalaba. Pero, Kap, napansin naton, ano, nakita namon an imo post, nga ambot nga dinhi mismo, mga ginkuanan han mga tuna. So, diri, ha aton pagkita, no, kun baga magkamay-ada hin makusog nga uuran or like bagyo, may posibilidad talaga nga, kumbaga, diri masyado na-flow an tubig, ano? Ba, nakuan ka diyan, na-flow, pero nagkuan ngani, baga, diri pa 100% gud nga nakuan kay, baga, diri pa man nga di, kuan gud an area. Diri pa na, ano pa, diri pa, kuan pa hiya, na, tapos ngadto pagkuan, pag-riprap. Okay. Maiha na ini nga project, Kap? Anya na ini, hangkan 2023, 2023 na project. Pero ini kalaba, tikang dinhi may ini aton pinaka mini tulay, tikadto. Imo estimate? Mga kuan ini dinhi. Pero mga, kay kuan ni 30, kuan ini dinhi, 30, ano pan? Oo. 30 meters ini, mga 40 na rin, kay na, ano na, 30 meters, sa dugngan hin 15, 45, mga 45 meters. Tikang didton iyo may basketbolan, may-ada pa didto? Kuan la, waray, waray pa. Waray pa. Kuan, tas ato rin an didto ito, ano, pagkadugto nga may shield, nga di na unta ito pagkuan. Diri pa man ako nga kay may mga balay pa nga nakukuanan, sa ito nga diri pa nabubutangan. Ha kaihang panahon kapano, siyempre, nadalagan an tubig, siyempre, may naano gihap nga mga tuna. So, amo ito nga, yana, ambot nga makikita naton, may mga nakaharang na nga tuna, nga may-ada ngani mga banwa na, no? May saging pa ngani didto na, no? Oo. Anon kuan, anon imo masisiring, may-ada ba kinahanglan ba magpabulig, kaya ba inin barangay, lutason ini kay para mas matanggal dida an, kay abot ini ngadto, di ba? Or kinahanglan niyo bulig tikang ha provincial government, city government, or ha DPWH mismo nga, I believe kasi, nga may-ada gihap hira sini nga maintenance. Ako ko na ha, kuan, ha akon, ha barangay, di, baga diri ni makakaya namon didi, kay namon didi pag mga clean and green lang yan, diklag. Oo. Pero kon ini nga mga kuan na gud ini nga tuna, kinahanglan gud ini, makuan ini, mga dredgingan gud ini, ya. Oh, dredging, oo. Oh, para an iya tuna, kumaon pa, umubos pa ini ngadto kay kuan pa ini, ano, halaron pa ini duro ngadto na, kuan na hiya, ano pa, nag-landslide na. Oo. As, at iya nga didi ha bukid na tuna, na nga di na dinhi kinahanglan ma-dredgingan gud. Yes, oo. Para sunod na bisan mag-ano pa, magbaba, mag-uran, magdumako tubig, diri gud na dinhi maapaw na. Tama, tama. So, Kap, hadto nga mga panahon an waray pa flood control project dinhi ha iyo lugar, kumusta iton Barangay San Andres? An una, an waray pa ini an flood control, an project, dat mga uran ngani, di baga, pirmi la kami dinhi na, kuan na, guti la nga uran, nababaha kami dinhi. Mga kuan ka uran, mga 2 ka oras, mabaha na, nakuan na dinhi, oo, nakuan na dinhi. Nakita ko to nimo video, nagla-live ka pa adto, no? Okay, tiya ngadto mga 2 years ago, 3 years ago. Oh, sige, ato pag-live ko dinhi, pirmi kadto na, taga dinhi tubig ato, pirmi. Di na dinhi. Pati didto iyo proper ha barangay, ano? Didto pati may basketballan. Ha, ayan, baga na, di na gano, baga tiyang pagbutang ini, baga mga siguro mga 80% o 75% nakakuan gihapon. Diri na sugad ka. Oo, diri pa kuan gud na, pero di pod mas mga 100% na kuan naton. So, waray ba didto ha imo pagpasyada, kumbaga nakakag-observe ka, waray ba mga tipak, waray ba problema an project? Aran pag-survey namon dinhi, baga maupay man an iya kakuan. Kahimo? Kahimo. Okay, ako mismo an nagkuan dinhi, nag-ano pa, nag-supervise. Maupay man an iya kakuan. Mga sangkay, no, adi kita na may tulay, didi may Barangay Mercedes, harani ha Shell. Ngan nakita naton iton flood control projects, no, nga ongoing, may ginhihimo, ginko-construct, no, under the supervision of DPWH Samar. Makikita naton, ano, nga may nagtatrabaho. Ano yana? It's August 27, mag-aala 1 hiton kulop. Nakikita naton, no, nga may mga ongoing, I mean, may-ada mga nagtatrabaho, mga construction workers, no, nga napadayon nga naghihimo han ini nga flood control projects, no. May mga kabilya, in fairness, ha, maupay, maupay an kabutang, may mga kabilya. So, yan. Taliwas ini iton mga isyu nga, di ba, mga ginkwestiyon ni President BBM nga, alam mo na, may mga problema an project kay substandard, kulang kabilya. So ini, so far, okay man. Alam mo, ini, pamati ko ini nga part kay medyo nabirik hiya. This is very critical. Kay an, kasi, paglampas sa tulay, makusog kasi iton volume han tubig dinhi, no, or current. So, kinahanglan gud dida maupay an katrabaho, no? Maupay an iya, an semento, an mix an semento. Dapat talaga masarig, no? Kaya shout out naton contractor dida, no? Daan kami nga nagpapasalamat nga nasalot nga unta maging maupay an trabaho. Ngan, of course, naton mga construction workers. So, yun po, mga sangkay, no? And then, as Samareños, tayo po ay iginpapasabot namon ha iyo, no, nga, and then, may-ada didi ha Samar, didi ha Catbalogan. So far, may mga ongoing projects, no? Iton aton gobyerno, parte iton pagdaga flood control projects, no? Diri po hiya ghost, ha. Klaro po, no? Ongoing po yan. So, yun. Thank you po. So, kun may-ada bagyo, may maraot nga panahon, makusog an uran, magiging usa ini nga problema. So, unta, no, maaaksyonan gihap ini, sugad ni Kapitan, ni Kap Domingo Javier Jr., may-ada gihap hiya mensahe, no, nga unta mabuligan, ano, iton aton gobyerno, nga hindi ni makuha gihap ini nga butnga, no, tikang dinhi ngadto. Makuha ini nga tuna, may ngadi may balik, para an tubig nga aton kinikita, magdirdiretso pag-awas. Okay? So, yun mga sangkay, no? Dinhi ha Catbalogan City, dinhi ha Samar, Amo ini iton usa ha mga flood control project po, no, nga may-ada iton aton gobyerno, iton DPWH, no, nga diin maupay iton kahimo, no, maupay an kahimo han ira proyekto. Daga diri man hiya, kuan, masiring naton nga may problema, o, maupay. Nice, nice. Nice. So, again, this is Oscar Marabog Jr., reporting para iton aton Star Radio News.